Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Chéholmuds, Falter Ashwig, Gaeilge Weekly, Gurmi Lamagi, As Tunal Éisteacht, Liam ó Learn Irish Online agus tá mé fear for a week. Good to éisteacht inis le hagran céad is a cuaigteag de Gaeilge Weekly an Seachtain seo. Agus an Seachtain seo, tá man sin rud ag an beagnaí difriúil dhéanamh ar an budcéile. Tá sam de gná bín rial amháin agam ar an seo, agus sin gan a bheith ag labhairt faoin Gaeilge I hain. So ní maith lam rialaí a bheith ag labhairt faoin danga agus faoi fólam na Gaeilge agus cadéon an chuas fear chun an Gaeilge ólam agus mar sin de tá lán podcréiltí eile am in sin a bhíon ag déile leis an topic sin nó bhíon a dulan lec le fólam na Gaeilge. Ach an seir Gaeilge Weekly is mathlinn leir tú rudí difriúla agus gan a bheith I gcónaigh smaoine faoin Gaeilge agus an Gaeilge agus ceist na Gaeilge agus agóidí na Gaeilge agus an réaltas agus rudí mar sin. Is matlam dúrasteach ar topicí eile agus topicí is tócha níos síimsúla nó ceapam héanaar inas gohfuil siad níos síimsúla. Agus ní dearthann gohfuil mé chun an réal sin a bhrisú inneo. Ach tá mé an labhairt beagnaín faoi teangacha, tá mé an labhairt beagnaín faoi fólam teangacha agus cén chuig a freiid le teangacha a ólam. Ach níos bána aon rud ba mé dúrasteach ar an gunceap seo de Líofacht nó mBéarla fluency. Agus cén fá nach greidim is tócha sa chunceap seo nó cén fá nach maithlam nuair bhíon na lán leatnig difriúil ar Instagram mar hapla nó cén fá nach maithlam nuair bhíon a lán Vidralín nó lán scolanna ag buintú sa ríis is ríis as an focail seo Líofacht nó mBéarla fluency. Vector gach sé on lock fluency in 30 days, your pathway to fluency, how you can be more fluent in a language. Agus listen, tá sagam ag Learn Irish Online or an tabín ag buintú such as an focail sin tá seo agin ar Patreon ar an Malíocht Dumlán on the full membership agus an tanmatáir an seo ná Líofacht mar hampla. Ach níos móna aon rud tá mé I gcuine an smuoine seo I danga gohfuil tú líofa nó níl tú líofa, agus gohfuil sé dubh agus bán, agus ceapam gomín sé sin ag déanú a lán do máiste agus gomín sé ag stopú a lán micléin chun déanú níos fearr agus chun dul chun cín a dhéanú nuair bhíonn siad ag fólam. Na Gaeilgeach just ag fólam aon theanga. So san episód seo níl mé ag déanú tagart I gcónaí chuig an Gaeilge, tá mé ag déanú tagart chuig teangacha generalta. Okay, so ní méid dúrasteach ar cheanga bháin ceapam gachrad a bhés mé ag labhairt faoi inneo ba sé buinseach nó ba tú an I cheangail se tócha chuig aon cheanga ar fud an dan. So dús, cén fá bhfuil mé beagnaí is tócha I gcuine nó in Líofacht nó fluency agus an méid úsáid a bhíon daoine ag buint as an focail sin. Tá sé agam na gcónaí nar bhíon misisiarás in éireann beidir bíon daoine ag labhairt slóm agus dearmóide tá inis I mo chónaí sa Spáin le 2 bliain anuas agus chuann siad an ceist mó ar fluent in Spanish. Agus ní maithlam an sa smuoinú sin gohfuil sé dubh agus bán. Gohfuil tú líofa nó níl tú líofa I danga éigen. Dús ní léon ché leis ar churbe, dús cad a cíliad. A bheith líofa nó chun a bheith fluent I danga éigen, well is tócha soid le rá. Well, cílíonn sé gohfuil tú an labhairt just mar seo, mar tá mé ag labhairt tíorchanis sa Gaeilge, níl mé ag stopú sin an is tócha an definition atá ceangail se le líofa nó fluent nó fluid fiú mBéarla, níl sé ag stopú mas bhaoiníonn tú faoi éasca mar hampla fluid washer nó aon rud a bhíon running ag ri. Bín sé ag dólagus bín ní bhín sé ag stopú, ní bhín sé ag teachtamach agus an sin ag stopú agus an sin beagnaí níos mó, beagnaí níos slú, just bín sé ag teachtamach go nádartha agus well, okay, tá bhfuil an definition sin úsáid le teangacha mar hampla tá mis sé ag labhairt sin ní ag stopú, ní ag dul and an sin caithí
tá méid láirt go nádartha tócha ach am céanna breathan sé an topic. Má smaoinim hain faoi tá mé sé ag fólam na hedálaise faoi láthair. Agus má smaoinim hain má tá mé sé ag láirt san aimsir láthraach agus tá mé ag láirtí rud ag an lán generalta mar hampla má phleanana le hainne. Tá mé sé in an láirt go líofa san hedálas faoi sin. Má tá mé sé ag láirt faoi rudaí sách éasca. nó fiú rudaí beagnaí níos dú chlánaí. Breathan sé ar an topic, breathan sé ar an duine atá ag láirt slum freisin agus anáis córa ó a láginn ach go láin sin na topicí sin baimé an láirt go líofa agus go nádartha sa chóthaigh sin. Ach má tá mé sé ag láirt faoi rud ag an níos casta. Fiú in mBéarla mo chéad cheanga, agus an teanga is fearr atá agam mBéarla, má tá mé sé ag láirt faoi rud ag an níos casta. Seanstach má mé fiú líofa in mBéarla. Má tá mé ag láirt faoi rud ag an a bhainean leis an óíocht mar hampla agus rud ag le quantum physics mar hampla. Ní bhaid mé fé líofa fiú in mBéarla ag láirt faoin topic sin. So cad a cilíonn sé an bheith líofa bhfuil breathan sé ar an ggóra, breathan sé ar an ggóhaigs, breathan sé ar an topic bhfuil tú gláirtí freisin. Seans ghfuil tú líofa I dangéigen sin rá ggóil tú an just láirt agus ní chaithí tú stop. Gach dar focail nó gach dar Alberts nó aon rud mar sin. Ach beidir nach bhfuil tú an teanga a hiiscint roá. So má híon misigtí an rómh nó Naples nó áit an san idal agus tá misin an idális líofa a láirt. Sin cear go leor ach an sin muna bhfuil mé an é hiiscint roá agus dearan duine ag an rud ag an lom agus na higan mé sean sin tá mé fecht ní léon seans agam an sin chun níos mó rudí rá mar ní rá mé an cheist nó an statement ón ráites a bhí acu a hiiscint. So an sin tá mé raiste to square one mar a dearfa. So an sin freisin tá tú an ar nóí teanga scríb, so seans má ghfuil mé an scríb agus é léomh go fearfa agus le mé an láirtróá, so an bhfuil mé líofa an sin freisin má se leis an Spáinis mar hampla sampla ionach. Tá mi se líofa sa Spáinis arís in inverted brackets an sin nó quote marks an seo Spáin ach má haon mi se go Cuba nó áit éigen a bhíon an Spáinis an defriúil. An sin ní mé chun mothú ghfuil mé líofa an sin mar eall ghfuil an Spáinis cód defriúil agus níl mé is tóca imazón chumpórt chomhpháirtíocht sin níl mé ar my húfnis mar eall ghfuil mé in áit nua. Freisin chomhpháirtíocht sin tá sam ghfuil mé déanamh exaggeration in is just chun an pointe a chur an úl an seo. Ach tá sé agsúla sport, má tá tosa ag immert golf, lá ag an tinú chuig an córsag tá tosa ag immert go híntaach agus tá tugsúla Tiger Woods Tiger Woods ó fé blianú in beidir in áit Tiger Woods ónis. No tá tugsúla Shane Lowry na rud éigen mar sin nó duine éigen mar sin. Agus tá tú gimmert go híntaach agus an sin tíon tú an ládar gceanna agus tá an aimsir díoch mar an ggéine tá tú go mothú díoch mar an ggéine agus gacrad agus níl tú an fuaíanú ar an gcóir sa golf. Tá tú go hanis ar fad. Tá an líróid ag dul chuile áit cailann tú beidir 5 nó 6 líróid I ré an bhhabhta agus sin mar bhíon sé orintanta bín is tócha droch léithantad agus léithantile bín léithanta maithad agus sin mar bhíon sé. So an gilíonn sé sin ghfuil tú líofa láháin I teanga agus an sin an ládar gcionn nach chfuil tú líofa. Freisin má déann tú ghfuil tú líofa nó níl tú líofa I teanga cilíonn sé sin ghfuil lína áit éigean. So cá bhfuil an lína sin? An bhfuil lína sin ar tá 10,000 focalad I teanga éigean. Well, listen, tá mi sin an 10,000 focail ólam in éon cheang ach muna bhfuil mé an iad chur le chéile agus muna bhfuil mé an iad úsáid I mbealach sách nádartha agus I mbealach sách líofa is dócha an sin níl sé tábhaach ar churbe. So ní maithlam an smaoine seo tá tú líofa ar níl tú líofa I dteanga éigean. Listen ar leanúint se leanúint bíon man ag buint úsáid as an focail sin líofa mar tá sin níos éasca chun an focail sin úsáid orintanta tá físeán I agam ar an stream agus dear mé seo trí frása chun a bheith níos líofa sa Gaeilge ach sin a rud chun a bheith níos líofa. Níl man se grá tá tú líofa agus níl tú líofa just chun a bheith
I focail eile níos fearr agus is tócha níos nádartha sin beidir focail níos fearr a chur arís tá seoágin Patreon de bhranam líofacht agus sa seo sin in nach agrán bín thart de Albert nó frása nó rial nó focail agin agus tá na focail seo chun cabhrú chuna bheith arís níos líofa agus beagnaí níos nádartha so beidir landíine ag féchann sear an seo sin tá Gaeilge acu ach níl Gaeilge ró nádartha acu so tá man tigéirí beidir is tócha cúpla focail nuan na cúpla frása nó cúpla tá tomnána seo rá ach actually tá sin níos líofa nó níos nádartha chun é seo rá so an smaoinú faoi líofacht tá sé cearc leir ach le a hell ná titch isteach sa trap seo agus sa smaoinú seo a bhín landíine ag déanam gúil tú líofa agus níl tú líofa agus tá sé dubh agus bán agus tá lína idir an dá áit agus an aimimetágat ná chuna bheith líofa agus sin é. Agus an sin chad a th líon ar tá tú líofa arís in inverted brackets. Well, ba tú smaoinmh fiú tá mé géirí bheith níos fearr. So seo domsa bailach beagnaí níos fearr chuna bheith ag smaoinú faoi cheanga agus is tócha chuna bheith ag smaoinú faoi lán rudaí chuna bheith ag smaoinú faoi an piano a cheanam leoin or leis cheol a henam beidir an chuí is fearr chuna bheith ag smaoinú faoin gym agus ag dul chuig an Gnáthleagan agus a bheith ri nó ag Céadaoin speisialta agus éon scéal is tócha nóin rud a bhfuil tónán a fiabhas a chur ar de chuid scéal sa rud sin ceapam hain gohfuil an bailach seo beagnaí níos fearr. So, ba sé seo níos éasca an saoilú más rud é gur dtíomar tú Pokemon na raibh tú níos óga. Cinn fá, well, tá mé chun é sin a bhíú. I Pokemon, tá tú an Pokemon all, agus is tócha gohfuil an rud céanna ina lán fís cluichí eile freisin na lán videogames eile timppla an domhan tá an smaoinú céanna ag gceist an seo. Fáin tú Pokemon gus le Pikachu mar hampla, agus tá le Pikachu ar level a hain. Agus tá sé soch lag, níl sé an mór an rudaí a dhéanú, agus caithidú é a thréinál, agus caithidú beagnaín taithí a thuirt dó, onas go mbeidh sin an stricú ar level a dó. An sin a rud céanna ó level a dó go level a 3, a rud céanna go level a 3 go level a 4, level a 5, level 6, agus níos mó, agus níos mó, agus níos mó. Agus níl sé just go dtí level a 5, tá tú an dul ní swords, gus é an pointsa ar freicinn sé níl sam I Pokemon mar hampla cad é an trórán ach deirthimid le teangacha mar hampla beidir gohfuil an trórán nó an limis gohfuil sé level 500. So sin le rá go sníonn tú an lá chuann tú tús leis an Gaeilge ólam nó an Spáinis ólam nó an Ghearmánis ólam tá tú ar level a hain nó level an áid is cuma. Agus an sin level 500 sin le caintreadúchas Gaeilge nó Ghearmánis nó Spáinis furfa níl éon aibanna leis ar churbe agus sin an bharna idir an dá rud level a hain agus level a 500. Agus an áit se bheith smaoinmh tá just jump óháin mór. nó fiú orintanta bíon daoine ag labhairt freisin faoi tá level A a hain nó A a dó, B a hain, B a dó agus C a hain agam I dteangacha. A rís an aibla sin ní le 5 nó 6 level. Agus mar hampla tá aithne go mar lán daoine is sa bhfuil a bhfuil an Spáinis acu mar dar a cheanga. Agus Jesus, tá bhád níos mó na 5 nó 6 level, tá lád amháin, tá anmhá, tá lád amháin agus tá sé beag níos fearr, lá déile níos sé róháin, níos sé ró, bhaine nach ach seans más rud é go ndéonthach muid go léir scrúdú sa Spáinis. Seans go bhuaithí muid an turricéna, maidir le A1 nó A2 nó B1, B2, mar ní le cúpla level. An sin. So rís domsa an sais framework sin nó an sais chorus sin níl cílis ar churbe domsa ar éanos. Agus bhhaid níos fearr a chuna bheith ag smaoinú faoi. Mar hampla na Pokemon nóin charachtar atá ad I fís cluiche agus tá sníonn tú ar level 1 agus tá tú ag géirí ní mé géirí rá gohfuil tú ag géirí sricú ar level a 500 ach just chéan tú pís le písa. So mar hampla lantaíní géiste cluise seans go mbeidh sibh an beagnaín Gaeilge a labhairt nó actually tá sé seo an legan
is líofa gen fudcréile, is líofa don focail úsáidtá go man sin ach sin cearclór. Ach an leagan is nádartha nó an leagan omláin gen fudcréile a bhfuil tú ag éisteacht leis an is seo. Seans má lán daoine ag éisteacht le seo. Tá sibh muíach ag labhairt na Gaeilge agus tá sibh in an a chuid is mód a rudaí a bhfuil sibh ag iarú rá. Tá sibh in an iad a rá. Má tá sibh ag éisteacht le podcréile nó leis an rádio nó ag labhairt le duine ag brahan sé ar an duine brahan sé ar chuchomh tapaí agus a bhíonn siad ag labhairt ach te an ná tá tú ná chuid is mó de a thuiscin sní gachar ach an chuid is mó nó tá tú ná an general gist mar dearmid éon éireann a thuiscin so sean scúil sibh ar level gá chéad is a de mar hampla just hon iver randomach nó iver tá 6 ceart a chur an bhain sin. So má tá tú ar level dóchéad, ráchéad go leisceil is de. An sin, má istan tú leis an bodcaile seo agus sinan tú beagnaíon stáidir ar an ramadoch an ocht agus sin tú siar ar cúpla nóta atá scrífa a máchad. Seans má an sin baid tú ar level ráchéad is a héinteag. So níos ag súil leis na level eile nó rééis an smaoinú seo just tá sé dubhag spáin líofa agus gan a bheith líofa. Tá tú actually an the chuid dul chun na cín agus the chuid progress a bhothú níos éasca agus tá tú níl tú nána eáil is tócha ach tá tú nána a haulú níos éasca agus sin an rud níl aon lá chun sacht riomh nó go dó i a héal a dtéann tú tá me líofa agus tá an sais léim mór. No, tá sé actually an le dránach an chuí a bríon teanga nó on skill cosú le orlas ceola cheanam. Tá tú ar level 1 inniu, ní sam cén level bhfuil tú, ach tá tú ar level 1, tá tú an beidir labhairt beagnaín, tá tú an scríb beagnaín ach tá an gramdach deachar, whatever. Agus an sin, gin tú beagnaín cleachta, agus amárc, ba tú beagnaín níos fearr, agus an sin, fóla míon tú cúpla rud eile, agus bíon tú ag éisteacht le beagnaín níos mó, agus bíon tú an canúintí agus daoine tífriúil le thuiscint beagnaín níos fearr, tar éis éisteacht le leabhar de fudcréile sú le seo mar hampla. Agus an sin tá tú beagnaí fearr, agus sin tú sús arís level 1 eile. Agus sin tú beagnaí mó cleachta agus tá tú beagnaí fearr. Agus ní léon le léim mór amháin nó nóméid amháin nó lá amháin a dtéann tú tá sé agam. Agus rís beidir ghfuil daoine géisteach le seo seans má ghfuil sibh ag déanamh scrúdú go luad nó ag déanamh stáidir le haid scrúdú agus tá sbhígurí an level B2 aáil nó si a héin nó inúirt mar sin agus sin ceart leir lim ag tuairt amach faoine level sin ach rís má dearan scrúdú ag an ghfuil level si a héin agus ní chilíonn sé sin aon rud, má tá tú gurí postáil agus tá an level sin ag tasla weit lein post, beidir tá sam ghfuil sin níos tábhatíí an sin ach fiú an sin ní len ach scrúdú agus seansar scrúdú C1 amháin go mbeidh tú an pásáil agus an sin an lád ar gion gin tú an scrúdú céanna nó beidir ghfuil examiner sa friúlad agus an sin ní aon tú an pás ar churbe agus cheapinart agus sin mar bhíonn sé, sos cumaréis faoine level seo agus na scrúdaí seo agus dearnan duine seo ghfuil tú líofa agus dearnan duine sin nach chuil tú líofa is cuiban lom. Bhí mise mo chonaí mar slónas a bhí mise mo chonaí sa Spáin don chéadúir ceapan grá mé an sa gábhí nó fiú mí amháin agus bhí mé ag labhairt le duine ag an asprú agus dúirt mé tá mé géirí, bhí mé ag labhairt sa Spáinis agus dúirt mé tá mé géirí láháin bheith líofa sa Spáinis agus dúirt siad lom. Sure tá tú líofa sa Spáinis hána hain. Agus bhí mé really? Agus an sin tar éis ceithre bliana sa Spáin agus ar nói. Tar éis ceithre bliana bhí me chuid Spáinise ó bhád níos fearr. Ní me an míú cécómh má agus a bhí sé i gcompráid le an chéad cúpla mí. An seo, agus bhí mé ag labhairt le duine aigen agus bhí Spáinis níos fearr ag an lead seo ná mar bhí agam agus bhí sesin ag labhairt faoi. Jeez, fós tá cosán anna ada os mo chóir rih a chrecum ar líofacht sa Spáinis agus mi sé muna jeez tá Spáinis a bhád níos fearr adsa ná mar tá amsa so cínsa nach bhfuil mé haon líofa so ní lenach tíirmí ó dhaoine ar friúil le rá seo líofacht seo cá chilíonn sé chuna bheith líofa agus mar sinse agus
just I bhhad níos fearr so bhhad níos éasca arís ní bháin le teangacha ach léon skill a bheith smaoineh faoi tá mé ar level 65 inis level 5 mar hampla má tá tú skateboarding level 5 sin beidir prime Tony Hawk agus tá tú ar level 62 agus má haon tú amach sin skatepark an 8 agus sin tú lá ord sa chhlaachú agus beidir tagan tú rasra an seach agus sin tú ar YouTube ar fad jet nóid 5 nóid jeg gin tú bugan í taid se how to do a kickflip or whatever an sin tá tú ar level a 66 agus an sin 67 má dhéon tú beag níos mó clachtú an tacht an seogan agus just sin tú mar sin pís le písa agus rééis níl ná bach leis na levéils ar friúil seo agus na barnaí mór mílsa idir na levéils ar friúil seo just rud linear atá i gceist agus arann tú beag níos fearr agus tá tú ná níos mó rudaí a dhéanamh leis an danga agus arann tú beag níos fearr agus an sin tá tú ar level beag níos orge agus cad cílíonn sé chuna bheith ar level beag níos orge well cílíonn sé ghfuil tú ná níos mó rudaí a chur anúil le a ocail hain nuair atá tú ag labhairt agus ag sríomh agus cílíonn sé nuair atá tú ag léamh agus nuair atá tú ag éisteacht leis an teanga go mbeidh tú an písa beag níos mó iscint agus sin é pís le pís agus orintanta mar derm i gcónaí ar Patreon mar hampla ar na seóna is dócha níos acadúla de mór academic shows ar Gaeilge Weekly ar Gaeilge Weekly ar leanúint like a lá sin rudaí maidir leis an Gaeilge agus aontseanga ólam tá si dána le drá na chréile just gin tú beag níos mó clachtú gin tú iirecht an labhairt beag níos mó chun éisteacht beag níos mó chun bheith fisreacht sin rud tábhaach nar germ fisreacht germ man bhfuil focail róla sad caiid tú dul go foclar.ai learn Italian -ie probably not .com no Spanish dictionary.com agus caithí tú an focail sin na lurg agus an focail sin aáil onas go mbeidh sé ad agus sin é like just leanúint ar ráim mar sin agus tá sé beag an le dránach agus beidir ó thaobh go nó de agus ó thaobh leanúint bheith sé bhhad níos fearr domsa rá sign up today for the best 3 secrets to learn Irish. You'll never believe what number 3 is. Agus an seafóid seach. Níl sin é, just caiid tú níos mó clachta caiid tú gin cínse gúil tú ag labhairt, gúil tú ag éisteacht, gúil tú scríomh, gúil tú ag léamh, gúil tú ag déanamh písa deach cheann gach seachtain agus leanúráid mar sin agus pís le písa tá tú an air níos thart tá tú an dul mar dúirt mé ó level 100 go level 101 level 102 level 103 agus just leanúráid mar sin má tá tú i géirí de chuid má tá tú i géirí tócha dul chun cían beag níos tapúla well caiid tú níos mó clachta dhéanamh nó do chuid clachta i dhéanamh i mbealach níos éfoctúla is tócha agus má tá tú sásta le de chuid dul chun cín agus cé gomh tapaí atá tú chun dul chun cín leanúráid mar sin agus níl mór an eile leis arís ceapan le an daoine go háirithe leis na míon thosaitheoirí agus leis an idirlín na léitheanta seo is bráló gachar de dhéanamh fear chasta agus na secrets jog sign up today and this is the one thing they never teach you at school looks is tócha ar school ní bhíonn siad ag múna na rudí sin or na rudí seo ach actually tíar an léad tá sé anna simplí arís níl sé éasca ar churbe chun teanga ólam na fiú aon skill a ólam sure jeez dá méid sé éasca bheith muid go léir fearfa ar an skateboard nó bheith muid go léir fearfa ag labhairt na hedálaise nó bheith muid go léir fearfa whatever card counting má tá tú géirí I níos fearr card counting agus blackjack nó ceantain na cluichí sin nó poker sin is tócha an filter agus an scrúdú atá honest nach mai gachtainna go má aige nó ag an rud sin caiith tú a lán orintanta a chuirteach agus a lán ama a chuirteach honest go maiid tú an lán air níos fearr ag an rud sin agus honest nach mai gachtainna go má ag ach nach mai cúpla duine go má agus tócha so ní sam sin rud bhí ar min sin actually dulg díon labda ar na cheartta a bheith smoine faoi cheangacha agus faoi nobar ri agus me ag dulg díon labba go thuirthe ihe de daoine ach sin mar bhí segus dúirt mé tá mé chun an podcáil le dhéanamh ar sin mád sin amárach agus táirt beganín faoi an seafóid domsa beidir focail ro láidir sin seafóideach domsa an seafóid dá gceist le líofacht agus fluency agus are you fluenter you can be fluent in 6 months agus ná bach leis an seafóid so nuair a bhíon leithnig difriúil agus
buigs le dí ní Harlíonn sé an marcha is saoil na Gaeilge tá níos mó stócha le teangacha eile teangacha níos mógus leis an Spáinis agus an Gearmánis tá ceann uafásach níl chun an tanam a rá actually mar níl mé géirí ein bullscrocht nó publicity ó thuirt ach tá ceapan gomíid ag déanú na Frankie seo agus na Spáinis seo na Gearmánis agus cúpla teangaile agus dearann siad you can be fluent in 21 days with this method so Shaffield, tríd. Sin níl nóir churbheith chun an focail sin chun an focail Shaffield dúsáid má tá méid láirt faoin ggólacht sin ach ní méid gur ein publicity ó thuirt churbheith ach I gcónaí ar Instagram fecim na físeánaí atá acu agus just scam atá ann, you know? Is tí maithla mé sin agus listen, tá mis chun bheith fearnach le daoine má tá tú gurí ar níos fearr ag Gaeilge nó aon cheanga just leanúráid clachtú den cínta ghfuil de chuid clachta is tócha replication an rud bhfuil tú géirí déanam má tá tú géirí labhairt níos fearr caiid tú labhairt ná bach leis na textbooks okay, tá siad san nán cabhar leat ach really caiid tú bheith labhairt le daoine eile leathaíon ar lína whatever caiid tú bheith labhairt caiid tú bheith éisteacht agus an sin baitú níos fearr ag labhairt agus ag éisteacht tá an rudí cosúil le learnirishonline cosúil leis an Patreon cosúil le leatnig heile freisin a bhíon ag brisú beidir síos an gramadách dó chuig ocail chun bheith níos líofa mar a dúirt mé níos luúthag sa féidir leis na rudí sin cabhar leatach níos mó éon rud eile tá learnirishonline agus tá Gaeilge Weekly an seo chun just seans a thuirt dit chun an Gaeilge úsáid chun éisteacht leis an Gaeilge agus chun is dócha chur goibhne dit má tá tú gurí airí níos fearr ag an Gaeilge gur féidir leat agus gúil tú an lán. So siad is tócha cin fá óilmuid an seo agus beagnaí eisteacht maithíonn sé beagnaí eisteacht chun a bheith ar Gaeilge Weekly ag labhairt faoin Gaeilge agus ag labhairt faoi cheangacha eile agus ag labhairt faoi chin chuig gur féidir le teanga ólam mar de ná ar an seo just bíon méid labhairt faoin deir seachtainna a bhí agam is sa bhéal nó faoi whatever sport nó telefís nó má chuid smuointí ar rud éige nach níl sam an neop fí mé ag éirí sinna ahrú beagnaín ach nóbí borthe ní bhaid méid láirt faoi cheangacha a ríis ar fad tamil. Má tá tú ag géirí níos mó rudí cosúil le seo nó má tá tú géirí éisteacht le níos mó rudí cosúil le seo rinne mé srá níos luútha sa bhliain dar bhainm smuointí sathairn bhí le na hagrán le fáil an seo ar an feed Gaeilge Weekly ar Spotify agus Apple Podcasts agus na háitina siar an easca ach an lá eile san chuid eile de na hagrán just smuointí sathairn bhí siad le fáil ar Patreon ar patreon.com/learnirishonline nó learnirishonline ar an app Patreon agus tú méid láirt go thomláin mBéarla maidir leis is tócha an chorla is fearr atá agam chun an Gaeilge a ólam. So má tá tú géirí níos mór lí lei sin just chuirteach smuointí SMAOINTE Straach chuig an Gaeilge Weekly feed ar Spotify agus baitú an éisteacht le cúpla ceann an hagrán sin mis ag labhairt mBéarla maidir leis an gcuí is fearr an bailachas fearr chun an Gaeilge a ólam. Ach níma chuna níos móide sin a dhéanamhain seo ar Gaeilge Weekly. Sin é le haid an teachtain seo, gus go riad amagaí as bheith éisteacht mars gannách tá mé fear bhuaich as an takeíocht iná ar agus fear bhuaich go bhfuil an postseag agus gur féidir am láirt libh an tamid seo in dhéisceart na Spáine an gréinnig tanamh chuig chéim is 20 Celsius fós ceapam níos mó ná sin actually. Buint tanmas ma héal agus lán buíoch go féidirlam láirt libhse gach seachtain agus just tá deargarm agus tá mé fear banithe agus blessed mar a dearf agus tá mé fear bhuaich as sin. So gur míad amagaí as a bheith éisteacht an teachtain seo le libh an teachtain seo gan ríis slán agus bannacht.